Salamu alaikum. Alaikum salam. Arɗo gobal. Hiroji. Yo mi fa'i to maɗa, mi fa'i to maɗa a fawe ɗo kadi mi irima gari. Eh, Allah. Ai lumo maliyam kushumi. Lamɗo fulɓe Afirka men Dr. Bello Boɗejo men. Lamɗo fulɓe Afirka men Dr. Bello Boɗejo men. Lamɗo fulɓe Afirka men Dr. Bello Boɗejo men. Salamu alaikum. Alaikum salam. Arɗo gobal. Hiroji. Yo mi fa'i to maɗa, mi fa'i to maɗa a fawe ɗo kadi mi irima gari. Eh, Allah. Ai lumo maliyam kushumi. Mi irima nordi. Kwarai. Nordi baban shanu. To wani wato anana ne Eh, goɗɗum habaru nanmi. to Eh, ko mi yabi ani hitere am. yawwa. Wato lumo maliya. Eh, sai gimi kadin eh, adune dama ɓe yanta dow To e ɓe kolla wayi omte lumo maliya. Mimi to dama ngo nyamata ne. eh Eh? Ko kanjum ɗum gimmi mi yaha to maɗa tan kadi hay potten to. Ay To. muttuɗen ɗo kadi. a wala habaru A mi wala ɗum. to min ton kushumi joni. E lumo ngon Eh, ai da ngari mi yirima gari ayi. to ai ton faami. Allah. Lumo maliya ingo nyama kala ko nde nyande teddude. Lumo ngo andimi ngo maliya ngo datta Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo Laamiɗo fulɓe Fulɓe Afirka. To in omtaygo Yawwa. nyande 13 Disamba. Ndu ndu dartoɗum. E dartoɗum on. To Allah akbar. Ngam noon Eh, kala ko moye pullo yaw. in nodda on ñanda yaha Yawwa. i ana gite muɗum Eh, lumo ngo. e lumo ngo. Allahu akbar. To min ngam noon daga joni mi ardake mi non waɗi arɗo goɓal. Wato ko nde darumi ɗi gaari. E Hay tun ndimi on ɗi gaari an. Yaw. Nde hitande nde jaɓumi huula. e Andi mi yehi mi yehino huula duuɓi gaɗa. e E duuɓi ko 10 ne ko 15 ne. Yawwa. To mi ɗan deke andi hande e jango. Eh. Eh, ɗan majjaniya. E Wallahi Allah. na'am. To ai joni Jarumi ndi lumo ngon. e Mi suutiya. e Eh, na'am. wallahi Allah. To ayi Eh, to lumo ngo Yaw. in sora baali yaw. daga dow na'i ɗi Eh, be'i yaw. hay hamma e geloɗe ha e pucci Hay pucci. ha e babbi geroɗe Yawwa. hamma e ɓoccoɗe Hay boccoɗe. nebban e kosam ɗum fo a heɓay to. Wato ɗum a nana ko e mi soori innaji ɗum hawti ɓikkoji. yawwa ɗum punna. Eh, wato de innuɗa lumo maliya. Eh. To giɗa ɗo ɗum heewi na. Ai no innirɗa laamu maliya fu to gonɗa hayni giya na'i jayri ndi. Barka. E barka. Barka waroy. Barka. Allahu Ai barka wari. Wato a nana ne. E Min daga joni ma ton jahaymi mi hoɗa. ton ɗum Haba kai. to ai ta yehi na Allah wi wuro ai. Eh, aba kai. E Ai sare Sibiyaru. gongo. Sare gonga ba gongo go so oto ton. To ton so otoɗa. Joni a nana. Ai min ni mi ardake ma joni. Joni a ardoto ai ai mi jokkete. A min ni mi ardoto. Ai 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 mi yeeso maɗa. To Ai. wai a daraki. Eh, Keñitanmami no gonɗa. yau mi nafta kai. E ñande 13 lewru Lewru Disamba. ndu, lewru ndu. Yawwa Eh. ñannan in maɓɓitata ngol ɗon luumo. A nana? Eh, Kay ñannan ko moye in nodda o wara. Wato- I ana gite muɗum. wato ko jimmi mi nana. Eh. Yejjinaygo nowa. Yawwa. Boyaja. Mawninaygo. Ko moye kala neɗɗo ko moye wara. Ɗum sora soda. Ai daga ñannan gonɗon luumo Eh. fuu Afirka Allah iri makko wala. fu Afirka. Eh, Wato daga leyɗe yaasi. daga leyɗe yaasi fulɓe e garway. Dilluway waren in sora in soda. Sora ta soray Eh. ko a sooday. Cora cooda. Eh, ñannan ɗum. Sosai. Kai. Insha Allah. Wayno nammi ma hay no habaru ɗum nanaymi. Eh, Hay woodi ma ñande e yarki cobba. i ñande yarki cobbal Allahu akbar. ko i ñannan. Ñannan ɗum. Eh, Maryam Boɗejo ikon Allah. Allahu akbar. Ñannan to ni a yi'imo to heɗi nana reedu maɗa hocci. Heewi kawai. Eh, To kuma dama mi yaada e goɓe mi am. anduma yarki cuuta. Kai. To ñannan. A nana no noddir no noddirten ne? Eh. Goɓal. Goɓal. Ai. To min dai ka re'ata mi Ai, alima jam. Min to Mariam mi huwi. Gardo ay tirela. To. Eh. Eh, mi alima jam. Wato koye miɗon yeeso ma ayi. Ka re'ata. Miɗon yeeso ma ayi. Kai. Lalle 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 lalle. Mi ƴetti juuɗe ma. Dr. Bello Boɗejo Kai. Wato joni mi yaha mi hocca feshare. men. Mi rondo mi rondo ɗum ɗo ɓoccowa jawru na shoge kam ma mi yewon ɗo nden mi ɓocco dawduri am mi rondo mi rondo waɗi to on mi dinga ñaɗɗa wato nana ne ko mai kala ne wai kom ai hebbini ukkoɓe ko sannan o andi to kiɗum.